Kopi dulu, Bos. Ini kan kebalik, Bos. Bos, ini kebalik. Gini bacanya, Bos. Ya. Pondok kita. Babul pondok kita. Hati. Ini Metro Mini, Bos. Enggak apa-apa, Bos. Silakan. Ini kembaliannya, Bos. Ya. Pondok kita. Siap. Mana? Kemana, Bu Haji? Saya mau itu arisan. Pondok Indah. Oh iya, Pondok Indah. Ya, duduk naik. Oke. Pondok Indah. Saya masuk kecil. Guys, sekarang kita ke Pajak. Lihat Mas, kan semua ayo deh. Ya, masuk. Masuk ya, udah mau jalan. Mana? Ini kamu ngapain banget? Bos, lu kan nggak bisa baca, Bos. Siap semua? Mantap, Bos. Ayo, ada yang masuk lagi. Pondok Indah. Ayo. Minum. Oke, jalan, Bos. Kumisku mana nih? Sudah ketelan, Bos. Ayo, jangan. Bang, bikin lagi, Bang. Kumisnya harus bikin banyak. Mantap, Bos.